Zoo siab ntau hnub no kuv ho rov qab nrhiav tau lub sij hawm no yuav los tham ib zaj sab sij huam los yog ib zaj neej neeg uas hais txog kuv muaj ib tug niam hlob nws tau ntsib qhov xwm txheej teeb meem nyob rau ntawm nws ib ntu neej nyob rau xyoo 1978 mus rau 79 lub caij lub nyoog thaum ntawd na. Yog li ntawd thov coj caw nej tsoom mloog sawv daws ho los mloog kuv tus niam hlob ib zaj neej neeg los yog ib ntu neej uas nws tau ntsib qhov xwm txheej tu siab thiab kuj yog txaus ntshai txaus rhiab hais txog cov dab hav dej no rau nej sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov nej ho rub lub siab ntuj ntev ho caum kuv mus rau nram qab nram no, kuv yuav muab tham rau nej mloog kom txhij kom txhua kom ntxaws kom nej ho tau paub ua ib qho kev kawm thiab ho yog ib qho kev laug lub caij lub nyoog rau nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd thaum xyoo 1973 mus rau 74 ntawd, lub caij nyoog thaum ntawd kuv tus niam hlob no lawv tau khiav los nyob rau sab Paj Doos na. Nej tsoom mloog sawv daws hais txog cov niam cov txiv muaj qee leej qee tus tej zaum paub zoo sab teb chaws no zoo heev. Kuv tus niam hlob no muaj lub npe hu ua Maiv Kab na. Tos cov laus lawv muab tis lub npe hu ua Maiv Kab no mas vim yog hais tias nws yog tus ntxhais ntxawm thiab. Tsis tas li ntawd thaum nws yog nyuam ntxhais lub caij lub nyoog thaum ntawd nws lo hniav ho yog ib lo hniav uas dub dub li luag tej laus hais lo hniav ncaig no na. Ces cov laus los yog cov niam cov txiv nrog rau niam tais yawm txiv lub caij nyoog thaum ntawd tseem nyob, lawv hlub hlub tus ntxhais no kawg ces lawv cia li muab tus ntxhais no tis lub npe hu ua ntxhais Maiv Kab no na. Ces kuv tus niam hlob Maiv Kab no mas yog ib tug neeg me quav tsawv tab sis yog ib tug neeg thev thev laus tas zog. Lub sij hawm tam sim no kiag los nws tseem ua neej nyob na, nws tsis tau tag lub neej txoj sia. Ces thaum xyoo 1973 mus rau 74, lawv tsev neeg tau khiav los nyob rau sab Paj Doos lub caij nyoog thaum ntawd. Tom qab ntawd poob nthav rau xyoo 1975 mus rau 76 ntawd, ces kuv tus niam hlob Kab no nws txiv tau tag lub neej txoj sia nyob rau sab Paj Doos. Ces thaum lawv muab nws txiv coj los ua dab ua qhua tso tseg los yog lub cev coj los tso tseg rau sab Paj Doos uas lub zos Hmoob nyob rau saum roob siab heev rau saud. Ces thaum muab nws txiv coj los tso tseg li ntawd tag ces lawv tsev neeg thiaj li tau tsiv teb tsaws chaw khiav los nyob rau sab qab Moos Cab los yog qab lav 24, nyob ze rau tus dej Nab Nyeej no na. Raws li peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ib txwm muab tus dej no hu ua dej Nab Nyeej, tab sis cov nom tswv Nplog lawv muab tus dej no hu ua Nab Nwj no na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd mas kuv tus niam hlob Kab no mas lawv tsev neeg kiag yog muaj 12 leeg. Lawv kam yog muaj li 10 tus me nyuam, tsib leej tub tsib leeg ntxhais na. Nyob li ntawm kuv tus niam hlob Maiv Kab no ho yog tus ntxhais ntxawm li hais, nws muaj ob tug nus hlob hlob, tus nus hlob tshaj plaws muaj lub npe hu ua Kaus no na. Ho nyob li ntawm yim tus me nyuam ces kuv yuav tsis hais npe kom tag, vim hais tias kuv yuav muab ob tug no coj los tham rau nej mloog, tuav nkawd ob lub npe coj los tham nej sawv daws thiaj li yuav nkag siab. Ces lub caij lub nyoog thaum lawv los nyob rau sab teb chaws ntawd lawv los raws lawv ib tug txiv hlob nyob rau lub teb lub chaw ntawd. Ces lawv txoj kev ua noj ua haus nyob rau sab teb chaws no ces yeej yog ua ze rau tus dej Nab Nyeej. Ces nyob li ntawm kuv tus niam hlob Maiv Kab no lawv tsev neeg kam yog coob heev li ntawd, lawv niam los yeej yog muaj hnub nyoog lawm thiab. Thiab lub sij hawm thaum xyoo 1976 mus rau 77 uas lawv khiav los nyob sab teb chaws no, ces kuv tus niam hlob Maiv Kab los yog niam hlob Kab no nws twb muaj hnub nyoog li 12 mus rau 13 xyoos lawm. Twb nrog lawv ua tau teb ev tau kawm qos thiab ev tau zaub pub nees lawm no na. Ces lub caij nyoog thaum lawv los nyob sab teb chaws no, lawv txiv nyuam qhuav tag lub neej txoj sia tshiab tshiab li ntawd ces lawv txom txom nyem tas zog. Tab sis vim yog hais tias lawv muaj ib tug txiv hlob, tus txiv hlob ntawd ho yog kiag lawv txiv tus tij laug nyob rau hauv tsev kiag xwb. Ces lawv tus txiv hlob no hlub hlub lawv tas zog thiab Muaj ntau muaj tsawg, muaj qab muaj tsuag lawv yeej muab cev ntshis rau lawv tsev neeg no noj, lawv thiaj los raws lawv tus txiv hlob nyob rau sab teb chaws no. Ces thaum uas lawv los rhawv tau ib daim teb yeej dav heev na, kam yog peb lub caj qaum roob ob lub kwj ha tob diam nyob rau sab teb chaws no. Tab sis lawv daim teb ntawd ho nyob ze rau tus dej Nab Nyeej. Ces ntawm lawv daim teb ntawd rau nram qab kiag nrad mus ko taw kwv yees li 5 nas this tseem xwb ces poob nthav rau hauv tus dej Nab Nyeej. Ces lawv txoj kev mus nqa dej haus mas yeej yog mus nqa ntawm tus dej Nab Nyeej no ib sab ntug xwb, vim lawv tsev neeg no lawv nyiam nyiam khawb qhov dej raws ntug dej loj xwb, lawv ho tsis tshua nyiam ce dej nyob rau kwj ha haus. Vim lub caij nyoog thaum lawv los ua teb nyob rau sab teb chaws no ces cov niam txiv sawv daws yeej ua teb nyob rau pem lawv luag tag nrho. Ces thaum no ces tus dej uas ntws los rau ntawm lawv tej ces kaum teb uas nyob ze ntawd ces yeej yog los puag pem lawv tej teb los xwb ces tsis tshua huv puas tsawg. Ces thaum no lawv thiaj li tsis ce cov dej nyob rau tej ces kaum dej kaum hav nyob rau lawv qab teb luag teb haus na. Lawv thiaj los mus khawb tau ib lub qhov dej nyob ze rau tus dej Nab Nyeej. Lub qhov dej ntawd ces yeej nyob ntsia ntsoov rau hauv tus dej Nab Nyeej ntawd xwb no na. Ho nyob li ntawm tus niam hlob Me Kab no lawv lub tsev teb lawv yeej yog nyob rau nram qab teb uas nyob rau lub ncauj ke yuav nqis rau hauv tus dej Nab Nyeej no xwb thiab. Ces ntawm lub qhov dej uas nws tus tij laug hlob lub npe hu Kaus khawb no ces mus ntawd rau pem ntej muaj kwv yees li tsib dag deb rau pem xwb. Ces muaj ib lub qhov na, lub qhov no lub qhov zeb raws li tus niam hlob Maiv Kab no hais. Lub qhov dej no mas cov niam cov txiv ib txwm nrhiav noj nrhiav haus raws tus dej Nab Nyeej no mas raws li lawv ib txwm txheev xwm los lawv nyob lawv paub. Lub qhov zeb uas nyob ze tus dej Nab Nyeej no yeej yog nyob siab tshaj tus dej Nab Nyeej na, lub qhov zeb no na tsis yog nyob ze los yog nyob nim no sib txig zos nrog tus dej Nab Nyeej no, yeej nyob siab na. Nws kam yog nyob ib lub tsag uas siab tshaj tus dej Nab Nyeej yog peb tawm neeg rau saud no na. Tab sis thaum tus dej Nab Nyeej no nws qhuab nws nqig na, ces lub qhov zeb no nws yeej nqig tob npaum nkaus li tus dej Nab Nyeej uas nws nqig raws li cov pob zeb raws ntug es koj ntsia cov dej ntsawj ntsawj es tus kab dej nyob rau tim cov pob zeb los rau tid es yog tus Nab Nyeej no nws nqig tob li cas rau tim cov kab zeb tid koj ntsia. Ces lub qhov dej ntawd yeej nqig tob li ntawd na, vim hais tias dej nqig koj yeej ntsia pom cov dej ntaus ntaus muaj cov ntxhuab ntsuab xiab. Thaum dej nqig ces raws tej pob zeb ntawd ces cov ntxhuab ntawd yeej tuag dub nciab na. Ces thaum no lub qhov zeb ntawd mas nyob siab tshaj tus dej Nab Nyeej no tab sis muaj tau dej no na. Ces ntawm lub qhov dej uas tus niam hlob Kab no nws tus tij laug Kaus no khawb ces mus li tsib dag deb rau pem ces yog ib lub tsag zeb siab na. Lub tsag zeb no mas raws lawv hais yog peb tawm neeg. Ces lub tsag zeb no rau saud ces yog lub qhov dej uas ib txwm xeev txawm los nyob rau saud. Ces raws lub qhov dej no mas nws loj li ib chav tsev no na, raws li cov laus lawv tau piav. Ces raws li lub qhov dej no mas cov ntses mas coob heev na, cov keem lauj, daj tav lauj, pam mooj lauj, luaj nkaus cov keem ntsuab luaj nkaus li qaum hauv caug thiab cov daj tav ces luaj nkaus li qaum hauv caug yeej ntaus yim loo rau hauv los yog ntaus yim koj nyob saum no ces koj yeej pom cov pam mooj ces laim qab plab dawb paug tsheej npoj, ho cov keem ntsuab ntawd ces tej tug dub nciab luaj nkaus qaum hauv caug tav nqav rau hauv xwb no na. Ces raws li cov niam cov txiv ib txwm nyob sab teb chaws no mas lawv yeej tsis pub mus txhom ntses ze rau lub qhov zeb ntawd li los yog pais muab cov ntses ntawd los noj li. Vim lawv yeej muaj ntau leej ntau tus uas ib txwm los nyob rau sab teb chaws no ces lawv los muab cov ntses ntawd noj ces lawv yeej tuag coob leej lawm. Ces lub caij lub nyoog thaum kuv tus niam hlob Maiv Kab no tus nus lawv tau khawb lub qhov dej ntawd thiab lawv ho los rhawv daim teb ntawd tshiab tshiab tas zog. Ces lawv tus txiv hlob ntawd los yeej tsis yog ib tug ib txwm nyob rau lub teb lub chaw no thiab, nws ho yog los ua ntej tus niam hlob Maiv Kab no lawv yog peb ham plaub lub xyoos ntawd xwb thiab. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces lub qhov zeb no mas txhua leej txhua tus lawv yeej paub na, tab sis lawv kuj tsis tau mus txog thiab vim hais tias cov laus ib txwm uas lawv tau ntsib tej teeb meem zoo li no ces lawv yeej txwv cov me nyuam tom qab no hais tshoo rooj hais tias kom tsis txhob mus ze lub qhov zeb ntawd. Ces lawv tsuas nyob saum no taw tes hais tias lub qhov zeb ntawd nyob rau nram ntej nrad xwb no na. Lawv kuj tsis tau muaj leej twg mus txog li raws li cov hluas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd, vim hais tias lub qhov zeb ntawd mas zoo caij zoo nyoog mas koj mus ze ib cheeb tsam ntawd mas zoo nkaus li muaj neeg da dej. Da dej ntawd mas tshuab plig pleg cuag li twm da dej no na. Nws tshuab nrov plig pleg cuag li twm da dej ntawd, ces coob leej ntau tus lawv yeej tau hnov lawm thiab tab sis lawv tsis tau muaj leej twg mus txog lub qhov zeb ntawd. Tsuas hnov cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg ib txwm los nyob rau sab teb chaws ntawd lawv tau tham xwb. Ces thaum tus niam hlob Maiv Kab no lawv los nyob li ntawd ces cov laus cov coob ces lawv ho tawm sab teb chaws ntawd los mus rau lwm qhov tag lawm. Ces tsuas tshuav tej me tub xeeb leej xeeb ntxwv uas lawv sib tham, tus tham rau tus, tus tham rau tus dhau los mus xwb thiab. Ces thaum no ces nyob li ntawm tus niam hlob Maiv Kab no tus nus hlob hu ua Kaus ntawd los yeej paub zoo thiab. Lawv yeej tham tham li ntawd ntshoo nrooj ces yeej paub zoo, tab sis nws ho tsis ras txog hais tias yuav yog lub qhov zeb uas nyob rau ntawm qhov nws khawb ntawd rau pem ntej pem no na, vim hnov lawv tham xwb tsis tau pom. Ces lub caij nyoog thaum lawv los mus hlawv cov teb tag twb them them teb poob rau lub 5 hlis nrab nrab ntawd lawm. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces tshav tshav ntuj tas zog, tus dej Nab Nyeej no los nqhuab tob tob tas zog. Ces thaum no tsis muaj dab tsi noj lauj, nyob lub caij nyoog thaum ntawd txom nyem, ntuj nag los tsis nqis, tsis muaj ib qho av ua tej nyuag dib nyuag taub uas yog ua rau xyoo tas los es kom xyoo no tau noj, cog tsis tau ib yam dab tsi noj li. Ces thaum ntawd ces tus niam hlob Maiv Kab no nws tus nus hu ua Kaus ntawd mas yeej muaj hnub nyoog lawm os, yeej yog ib tug nrog laus tsim tsawv lawm, muaj hnub nyoog li 24 mus rau 25 xyoos lawm. Kawg nws twb yuav poj niam, nws tus poj niam ntawd twb muaj ob tug me nyuam lawm no na, raws li tus niam hlob Maiv Kab no hais. Ces thaum lub caij lub nyoog uas lawv tseem nyob rau sab Paj Doos ntawd ces nws tus tij laug Kaus ntawd kuj yog ib tug qub tub rog thiab. Ces nws ho muaj ib rab phom xes kas xes uas zoo zoo tas zog. Ces thaum lawv los nyob rau sab teb chaws no los nws kuj tseem tshuav lub puav nplaum los yog lub puav mees thiab nrog nws. Ces thaum uas lub caij nyoog lawv them teb sab sab li ntawd tsis muaj dab tsi noj ces nws tseem hais rau nws niam uas yog tus niam hlob Maiv Kab no nws niam hais tias kom nws niam nkawd nyob twj ywm es saib tej yau es nws nqis mus rau nram qhov dej nrad seb nws pais txhom seb puas lab ob peb tug ntses los rau lawv noj lawv thiaj li muaj zog them teb thiab thiaj muaj zog txiav cov niag hauv paus ntoo loj uas lawv hlawv tsis kub ntawd. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no nws niam yeej hais rau nws hais tias, Me tub, yus yog neeg los tshiab los tom qab los lig xwb, tej dej nrad loj loj muaj muaj fwv cheej kawg, nej tej me nyuam lam muaj hnub nyoog xwb tab sis tsis tau paub dab tsi. Kav liam tsis txhob mus es peb muaj li cas lam noj li ntawd, tseem noj mov qhuav ntses dej xwb los tsuas muaj mov noj es tsis muaj dab tsi ntxuag los tsuas yog muaj mov noj xwb thiab muaj ntses ntxuag xwb ces noj li ntawd xwb. Koj txiv nyuam qhuav tag lub neej txoj sia tshiab tshiab li no, nej mus phov phov li no, kuv tib leeg xwb kuv tsis paub mus nrhiav neeb nrhiav yaig na. Leej niam tseem hais ib lo lus tsis tshua zoo mloog li no rau tus tub hlob hu ua Kaus ntawd. Ces thaum no tus tub hlob hu ua Kaus ntawd tseem hais tawv qhawv rau nws niam hais tias, Niam, tsis ntshai, kuv twb loj tiav txiv lawm, ua tub rog twb mus txog lawm plaub tsib rau hli no, nyob rau tom tshav rog kuv twb tsis ntshai dab tsi. Tsis ntshai tej zaum kuv mus nrad seb puas muaj tus puav ntses tawm es kuv tua seb puas laib tus puav los peb haus thiab ci noj xwb. Tsis yog mus tua ntau ntau kom peb coj los qha noj tsis tag, tsuas yog tua tus puav xwb tej zaum tsis ua cas. Thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj pom cov kwv tij Hmoob Tsab lawv tuaj mus dhau dhev mus txhom ntses, lawv twb txhom tau tsheej tawb xoos nqa los mus tsev xwb, tsis ntshai no na. Ces tus tij laug Kaus no nws tseem hais tag li ntawd ces nws tseem thom kiag nws ob lub mees coj los sia kiag rau ntawm duav, kwv hlo nws rab xes kas xes txhuam dub nciab nplua npleev ntawd. Nws kuj tsis nqa ntau lub mos txwv na, nqa muaj li tsib rau lub xwb, zoo nkaus yog rau lub xwb na, raws li tus niam hlob Maiv Kab no nws hais. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no mas yog ib tug ntxhais ntxawm lawv hlub hlub tas zog, ces nws tseem quaj dhev dai lias nws tus tij laug Kaus ntawd, vim nws ncawg ncawg nws tus tij laug Kaus yog tus tub hlob tas zog, nws ncawg ncawg. Nws tseem quaj dhev hais tias yuav nrog tus tij laug Kaus mus, tseem zoo li cas los yeej yuav mus xwb ntag li no na. Ces thaum no tus tij laug Kaus nws ua tsis tau tes thiab leej niam los yeej hais tias koj yuav mus ces coj Maiv Kab nrog koj mus es kom koj tau luag los mas tub Kaus. Ces thaum no tus tub kaus ntawd los nws hlub hlub tus ntxhais Maiv Kab uas yog tus niam hlob Maiv Kab no kawg. Ces nws thiaj li muab tus niam hlob Maiv Kab no tsaws kiag rau saum nrab qaum, nws muab ev kiag, kwv kiag rab phom ib txhais tes, ev kiag tus niam no niam hlob no, ces nws tseem coj tus niam hlob Maiv Kab no mus lawm na. Tus niam hlob Maiv Kab no twb loj muaj li 12 ham 13 xyoo ntawd tab sis lawv hlub hlub tas zog, mus qhov kev phem ces lawv tseem ev ntau xwb no na, raws li tus niam hlob no hais. Ces thaum nqis mus txog rau nram qhov lawv ce ce dej, tus niam hlob no nws yeej nrog nrog cov niam laus los nrog tej tij laug nrab tuaj ce ce dej. Ces thaum nkawd ob leeg txog li ntawd ces yeej nyob ntsia ntsoov tus dej nab nyeej nyob rau hauv qab tsag hauv lawm xwb. Ces nkawd twb nyob ntawm qhov ntawd zov mus rau ib lub nyuag pas uas nkawd nyob ntsia ntsoov ntshe muaj kwv yees li plaub dag rau hauv ko taw xwb na, tus dej nab nyeej nyob ze heev. Ces thaum no nkawd zov hauv ntev ntshe muaj kwv yees li ib xuab moos tawm ntawd ua cas tsis muaj ib tug ntses tawm li. Ces thaum nkawd ib nus muag no zov muaj li ib xuab moos tawm ntawd tsis muaj ib tug ntses tawm li lauj. Ces thaum no tus tij laug kaus ntawd nws tseem sawv tsees ntawm nws lub qhov chaw zaum ntawd cev loo tes pais rub kiag tus niam hlob Maiv Kab no sawv tsees. Nws thab tom tig loo nrab qaum yuav kom tus ntxhais no nce rau saum nrab qaum es nws muab tus niam hlob Maiv Kab no ev nce los rau pem tsev, vim lub caij nyoog thaum ntawd twb tav su dua dua lawm, nkawd yuav rov qab los mus nrog nkawd niam nrog rau tej kwv yau thiab tej muam yau them teb rau pem teb pem no. Ces thaum tus niam hlob Maiv Kab no nce kiag rau saum tus tij laug kaus no nrab qaum ces nws thab tom yuav luag ev no na. Ces tseem tsa taub hau ntsia mus rau pem ob theem pob zeb uas siab li peb tawm neeg rau pem, ua cas muaj ib koog nroj ntsuab xiab rau pem, tseem muaj cov kav theej ntsuab ob tsob ntxhov phoov rau pem. Ces thaum no tus tij laug kaus tseem hais rau tus niam hlob Maiv Kab no hais tias, Ub, ob tsob kav theej nyob saum qaum pob tsuas saud zoo kawg li, nyob twj ywm no kuv nce mus rau saum lub tsag saud, kuv mus tho seb puas laib ob tug kav theej ntsuab los yog ob tug niam no ntsis kav theej saud rau niam no niam peb coj mus ci tuav kua txob noj seb. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no los nws kuj ntsia ntsia muaj ob tsob kav theej ntsuab xiab nyob rau saud tiag. Ces nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd koj nce no saud ces koj ua zoo saib na, pob zeb siab siab thiab koj ua zoo saib. Ces thaum no tus tij laug kaus ntawd nws thiaj li tso plhuav tus niam hlob Maiv Kab no nqis kiag saum nws lub nrab qaum los ces nws thiaj li muab kiag nws rab phom thiab muab kiag nws tej luj tes ntawd daws tsuag tsuag tso rau ntawd. Nws thiaj li nqa kiag nws rab riam uas nws sia ntawm duav ntawd thiab tes dawb tes npliag maj mam nce ntawm ob theem pob zeb ntawd rau saud. Thaum nce mus txog ntua rau saum ob tsob kav theej thiab koog hav zoov uas ntsuab ntsuab muaj cov hmab phuab las qus nrog rau cov hmab thiab tej nyuag nroj hav dej thiab ob peb tsob tauj kaub rhuab ntsuab xiab saud, ua cas nws ntsia mus rau hauv ob lub qhov zeb hauv mas ntses mas laim ntoom xwb na, ntses mas npau xi rau hauv xwb. Ces thaum no tus tij laug kaus ntawd nws tsis nco qab ras txog dab tsi lawm vim hais tias nws pom ntses coob heev. Nws pom cov pas mooj luaj nkaus li peb nti mus rau plaub nti ces yeej laim qab plab dawb paug, ho cov keem ntsuab ces luaj nkaus qaum hauv caug thiab cov daj tav ces luaj nkaus qaum hauv caug ces yeej nyob nrab qaum dub ntxwb nciab rau hauv xwb. Ces thaum no nws maj mam xaub kiag qhov ntawd ncaj qha los rau nram tus niam hlob Maiv Kab no, nws tsis hais dab tsi ntau li. Nws muab kiag nws ob lub tes sia kiag ntawm duav, nws nqa hlo nws rab phom xes ka xes ntawd ces nws cia li nce tsuag tsuag qhov ntawd mus rau saud. Ces thaum nws mus txog rau saud raws li tus niam hlob Maiv Kab no nws hais, nws nyob hauv taw niam no tsag hauv no los yog hauv qhov dej hauv no ntsia rau saud xwb ces pom nws tus tij laug tsuav tua ob phom sib law liag. Ces vos kiag tau ob tug keem, ib tug ces luaj nkaus li plab hlaub, ho ib tug ces me zog qaum hauv caug xwb na. Ces thaum tus tij laug kaus tua tau ob tug ntses no ces nws cia li muab ob tug ntses ntawd luag nqis hav saud los. Los txog hauv no ces cia li hais rau tus niam hlob Maiv Kab no hais tias, nws nqa ob tug ntses no hnyav lawm ces ev tsis tau koj lawm ces kom koj maj mam ua ntej es tij laug nqa ob tug ntses no thiab es tij laug rab phom hnyav hnyav lawm ces tij laug maj mam lawv koj qab nawb mog. Tseem hais li ntawd rau tus niam hlob Maiv Kab no. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab nkawd thiaj li muab txoj hauv kev ntawd nce los rau pem teb pem no. Thaum los txog pem tsev teb pem no ces tus tij laug kaus no tus poj niam thiab cov niam laus thiab cov tij laug nrab lawv twb mus them teb tag, tso tus tij laug kaus no ob tug me nyuam pw rau hauv tsev xwb. Ces thaum ntawd tus niam no, niam hlob Maiv Kab no tseem me thiab ces tus tij laug Kaus thiaj li hais tias, Me Kab, kuv muab ob tug ntses no tso hauv phiab no koj saib es cia kuv pais caum nyab los kom nyab los muab ob tug ntses no tseev ib chim peb thiaj tau noj. Ces thaum no ces tus niam hlob Maiv Kab thiaj li hais tias, Ua li ntawd tij laug, koj muab ob tug ntses ko tso rau tim phiab tid, kuv mam saib thiab kuv zov ob tug me noob no es koj pais hais nyab los kom nyab tseev nyab thiaj li paub tseev ob tug ntses no. Ces thaum no tus tij laug Kaus thiaj li muab ob tug ntses ntawd coj los tso rau tim phiab, lawv tseem muaj cov phiab txhuas uas lawv tseem siv lub caij nyoog thaum ntawd na. Ces thaum no muab ob tug ntses ntawd coj los tso rau tim phiab ces tus tij laug tawm plaws ntawd mus rau puag nram qab teb yuav pais hu nws tus poj niam los yog tus niam tij ntawm tus niam hlob Maiv Kab no los tseev ob tug ntses. Ces thaum uas tus tij laug nqa ob tug ntses no ces raws li tus niam hlob no ntsia ob tug ntses no yeej tuag lawm na. Ob tug ntses no ces raug tus tij laug muab tua ces taub hau yeej ntsoog tag lawm os. Tab sis ua cas muab tso rau tim phiab ces raws li nws ntsia ces ob tug ntses no ua cas nti nti no na, tseem tsis tau tuag, ko tw tseem co co. Ces lub caij nyoog thaum nws pom li ntawd ces nws twb pais xauj tias, Ua, ua cas ob tug ntses no zoo nkaus tij laug Kaus nqa los ntawd es twb tuag tag, yoov twb ya ya lawv wb qab lawm es ua cas tso hauv lub phiab hauv es cas tseem nti nti ne? Vim ob tug ntses no loj na, tso rau saum lub phiab txhuas ces ko tw yeej tawm ntev li ib dos rau nraum no. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no thiaj ncav toj pais xauj no ob tug ntses no yeej tuag lawm no na. Ces nws rov qab los zaum rau tim txaj no ntsia mus rau tid, ua cas nws yeej ntsia ob tug me nyuam thiab yeej ntsia ob tug ntses, ua cas ob tug ntses ko tw ho co co thiab no. Ces thaum no tus nyab thiab tus tij laug Kaus ntawd twb khiav nram qab teb los txog thiab lawv sib tw khiav vij vooj, cov niam no, niam laus thiab cov tij laug nrab uas yog tus niam hlob Maiv Kab no tsev neeg ces khiav vij vooj nrad los saib ob tug ntses loj loj uas tus tij laug Kaus no tua no na. Ces thaum lawv khiav vij vooj ntawd los txog rau pem tsev teb pem no ces lawv tseem sib tw ncav tau los mus xauj ob tug ntses no ces ob tug ntses no yeej tuag lawm. Ces tus niam hlob Maiv Kab no yeej hais rau lawv tias, Tij laug thiab niam tij thiaj hais rau niam nej ua cas tij laug los mus hu nej lawm, kuv ntsia ob tug ntses no ko tw tseem co co tseem nti nti. Ces thaum no lawv sib tw luag ces lawv hais tias, Ntshe koj tsis tau pom ntses loj es zoo li xwb os, thiab tsis tas li ntawd tus ko tw loj loj es ntshe cua loj loj thiab es ntshe tshuab nws tus ko tw es co es koj ntsia zoo nkaus tseem ciaj ciaj xwb os. Lawv tseem sib tw tham luag tham luag li ntawd na. Ces thaum no thiaj li kom tus niam tij Kaus los yog tus nyab Kaus ntawd muab ob tug ntses no tseev tsuaj tsuag, muab kiag cov plab cov hnyuv hauv thiab tej qho uas zoo haus thiab ob lub taub hau ntawd coj los haus. Ces thaum coj los haus ntawd lawv twb noj ib pluag tav su ntawd tag, tsaus ntuj lawv tseem noj ib pluag ntxiv ces lawv pw rau tom tsev teb xwb na. Ces xyov ua li cas hmo ntawd tus tij laug Kaus no cia li tsis nti li, cia li nyob ntsiag to pw qaj qaug nyos xwb. Tag kis ntawd xwb ua cas lawv txhua leej txhua tus lawv sawv daws ho tsis ua cas, tab sis tus niam hlob Maiv Kab no tus tij laug Kaus cia li tuag sov so na. Vim hais tias tag kis ntawd lawv yeej txhua leej txhua tus yeej sawv los ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag, tab sis ua cas tus tij laug Kaus no tsis sawv. Ces thaum no nws tus poj niam cia li pais diaj nws ces cia li qw ib suab hais tias, Niam, nej los saib seb ua cas Kaus ho zoo li no lawm. Ces thaum no lawv sib tw dhia ntawd los mus xauj na has tus tij laug Kaus no twb tuag sov so, nws cia li tuag tsaug zog li ntawd mus li lawm na. Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no nrog rau nws niam thiab lawv tsev neeg nyuaj siab heev lauj, vim hais tias tus niam tij no ob tug me nyuam tseem me thiab, lawv ho nyob nruab liaj nruab teb thiab. Ces thaum no muaj ob tug nus nrab ntawd ib tug yeej muaj li 18 xyoo, ho ib tug yeej muaj li 14 mus rau 15 xyoos, yeej muaj zog khov kho lawm thiab. Lawv cov niam txiv tub ntawd ua tsis tau li cas ces thiaj li kom ob tug nus hlob ntawd khiav los caum tus hlob rau puag tom zos tom no. Ces thaum caum tus hlob txog tom no, tus hlob thiaj li hais ob peb tug kwv tij, cov kwv tij Hmoob Yaj nyob rau hauv zos hauv, thiaj li khiav los txog rau tom teb uas yog tom tus niam hlob Maiv Kab no lawv daim teb. Ces lawv tsis hais dab tsi ntau li, cia li muab tus tub Kaus no thiaj los txog rau tom zej tom zos lub caij nyoog thaum ntawd uas yog tib hnub ntawd xwb. Ces twb los muab tus tub Kaus no kho ris tsho tag, ces thaum no tus hlob ntawd mam rub leej niam uas yog tus niam hlob Maiv Kab no nws niam los mus tham rau pem qaum tsev hais tias, puas yog tub thiab nyab nkawd muaj lus tsis sib haum siab li cas, es tub ho noj tau tshuaj qhov twg pom los yog zoo li cas xwb. Ces thaum no leej niam thiaj li teb rau tus hlob hais tias tsis muaj dab tsi thiab, tus tub tus nyab los lawv kuj nyob luag ntxhwb ntxhi xwb, tsis tau muaj lus sib cav sib ceg dab tsi thiab. Ces thaum no tus hlob thiaj nug txuas ntxiv hais tias, yog li ntawd es nag hmo nej noj dab tsi mas? Thaum no tus niam hlob Maiv Kab no nws niam thiaj li hais tias, twb yog nag hmo tub nkawd pais tua tau ob tug ntses los ces peb noj nqaij ntses xwb, tsis tau noj dab tsi li thiab. Ces thaum no ces tus hlob thiaj li noog hais tias ua cas nej ho laib nqaij ntses noj? Ces thaum no tus niam hlob Maiv Kab no nws niam ntawd mam piav hais tias, twb yog nws tus tub Kaum thiab nws tus ntxhais Maiv Kab no nkawd pais tua, nag hmo nkawd pais tua puag nram tus dej Nab Nyeej los rau lawv noj. Ces thaum hnov hais tias tua tau ob tug ntses ces tus hlob tseem noog ntxiv hais tias ntses dab tsi? Ces thiaj li hais tias ob tug keem ntsuab luaj nkaus, ib tug luaj nkaus qaum hauv caug, ib tug luaj li plab hlaub. Ces thaum no tus hlob twb xoom xais lawm na, tus hlob twb muaj qhov ntshai lawm. Ces tus hlob thiaj li ntxhi rau tus niam hlob Maiv Kab no nws niam hais tias, koj rov qab pais noog koj tus ntxhais Maiv Kab zoo zoo seb hais tias koj tus tub Kaus no pais tua ntses es yog tua hauv tus dej Nab Nyeej los pais tua rau saum twg. Ces leej niam thiaj li los noog tus niam hlob Maiv Kab no, ces tus niam hlob Maiv Kab no thiaj li qhia paus qhia ntsis tas rau tus leej niam, ces leej niam thiaj li los qhia rau tus hlob nyob rau hauv zej hauv zos hauv, ces thiaj li tso plaub tsib tug hluas khov kho nrog rau tus hlob no, lawv thiaj li pais saib ib cheeb tsam uas nyob rau ntawm lawv lub qhov dej uas lawv khawb haus nyob rau nram lawv qab teb luag teb nrad. Ces thaum no muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaj thiaj li nce dhau ob theem tsag uas siab li ob tawm taub hau rau saud, thiaj li pais pom lub pa uas muaj cov ntses ces laim ntoom rau hauv, npau xi cuag li nim no kas nyob rau hauv lub qhov dej hauv. Cov pas mooj ces luaj nkaus li peb nti plaub nti ces yeej laim qab plab dawb paug, ho cov keem ces luaj nkaus li qaum hauv caug thiab cov daj tav. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces tus hlob no cia li hais cov hluas nqis saud los ces cia li ntsiag to qhov ntawd los rau tom zos no ces cia li hais rau leej niam hais tias kom txhob ntaus nrov, tej no tsis zoo ntaus nrov tsis zoo tham ntau, tag li no ces kom tag mus xwb. Lawv yeej tsis nrhiav neeb nrhiav yaig los tsawv saib hais tias ua cas tus tub Kaus no thiaj li tau tag lub neej txoj sia li. Tom qab thaum lawv muab tus niam hlob Maiv Kab no, tus nus hlob hu ua Kaus los yog tus tub Kaus no lub cev coj mus zais tag, ces tau kiag li peb hnub tom qab xwb ces lawv rov qab mus them lawv daim teb ntawd. Lub caij nyoog thaum ntawd yog poob rau lub caij uas lub hnub twb yuav poob qho lawm. Ces thaum no lawv niam uas yog tus niam hlob Maiv Kab no nws niam tseem pom lawv tus hlob nqa tau ib co xyab thiab ib co ntawv, txaug tau ib co ntawv ntau ntau tas zog, tseem nqa ncaj nraim rau ntawm lawv txoj kev uas yog pem lawv lub tsev teb ntawd ib sab ntawd nqis loo ntawd los rau puag nram lub qhov dej uas lawv ho haus nrad. Ces nws tseem los mus thov thiab los mus hlawv cov xyab cov ntawv ntawd tag rau puag nrad, ces nws los ces dub txig xwb. Lawv noog tus niam hlob Maiv Kab no nws niam noog puas tsawg los tus hlob tsis ua tus tsis hnov tsis teb li. Tus hlob no cia li los rau puag pem nws daim teb uas nyob rau puag pem ncauj ke no lawm xwb. Ces txij li xyoo ntawd ces tus hlob no yeej tsis nrog lawv tham tsis hais ib lo lus rau lawv li. Tus hlob no hais tau ob peb lo lus tseg rau lawv thaum uas yuav coj tus tub no mus zais es lawv yuav rov qab tuaj los mus ua teb ntawd ces tus hlob no yeej hais tias lub qhov dej nrad ces zoo tshaj, nej tsis txhob mus haus lawm na. Nej yuav los mus haus dej ces tuaj ce rau puag pem koj tus niam hlob wb pem no es pem wb tus ciav dej pem no haus xwb, nej txhob mus rau nrad lawm. Suav txij kiag li hnub uas coj nej tus tub no mus zais ces nej tsis txhob mus rau nrad lawm na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd ces tsuas hais tau li ntawd tseg rau lawv xwb ces lawv tus hlob lub xyoo ntawd tag nrho los yeej tsis hais ib lo lus dab tsi rau lawv, lawv muaj puas tsawg lo lawv pais noog los tsuas teb puas tsawg lo rau lawv xwb thiab, tsis muaj lwm yam yuav hais ntxiv rau lawv li lawm no na. Ces tag xyoo ntawd ces tus niam hlob Maiv Kab no lawv thiaj li tawm sab ntawd los mus nyob rau sab Moos Cab lawm. Ces lub caij nyoog thaum ntawd tus niam hlob no hais lawv los nyob rau sab Moos Cab los txom txom nyem kawg, tab sis lawv los nyob rau sab teb chaws no ces yeej yog ib lub teb chaws uas huab cua zoo thiab. Tus nyuj tus twm kuj yog vam nroo ntws thiab, tus qaib tus npua tus tsiaj tus txhu los yeej loj zoo heev. Ces tom qab ntawd lawv thiaj los loj hlob rau sab teb chaws no, lawv thiaj li yuav txiv nyias mus rau nyias ib sab ntuj ib rooj teb tas lawm. Yog li ntawd kuv tsuas muab tus niam hlob Maiv Kab no zaj neej neeg los yog ib qho xwm txheej tau tshwm sim rau lawv lub neej yav tas dhau los coj los tham tso tseg li no rau nej sawv daws tau mloog xwb. Tus niam hlob no kuj hais txuas ntxiv hais tias lub qhov zeb ntawd tam sim no kuj nco tsis tau meej tau tseeb hais tias xyov nyob rau saum twg lawm thiab, tab sis yeej nyob ze rau tus dej Nab Nyeej na, tsis paub hais tias Nyob rau lub sij hawm tam sim no cov nom tswv lawv ho ua kev los yog lawv ho tsim teb kho chaw puas tau mus txog rau lub qhov zeb ntawd xwb. Yog raws li nws xav mas lub qhov zeb no yeej yog nyob deb zej deb zos heev, tej zaum lub qhov zeb no tseem nyob no na. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham luv luv li no tso tseg rau qhov no rau nej tsoom mloog tau mloog xwb. Tom qab no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom mloog ho los caum caum kuv los mus txog rau ntu kawg no thiab, thov ua tsaug ntau ntau.